Chapitre 8. Communion. Faire corps. Telle une pièce de théâtre, toi de noir vêtu sur la place vide, tu m'apparaissais. Moi de noir vêtu, le cœur affolé, pétrifié entre fuir et affronter, de loin je te saluais. Ma tête sur tes genoux, j'avais déposé. Toi, patiemment, mes cheveux, tu caressais. Comme dans un tableau, à travers la vitre, le toit du grand bâtiment blanc en contre-plongée, j'observais. Deux oiseaux gris, les ailes déployées, dans le ciel blanc, flottaient et glissaient. La friche. La vitre embuée, la silhouette des arbres dessinée à travers la froidure, douce lumière vaporeuse mêlée à la beauté de nos corps. Dévêtons-nous. À travers ta mèche de cheveux, ton regard innocent me transperce. Tu guettes des signes de reconnaissance. Ta peau fine, douce comme du papier, toi précieux, moi enchanteresse. Femme enfant, enfant sauvage, putain. Sois entre tes mains, femme dans tes bras. Parfait, nu dans le miroir de nos reflets. Le souvenir intact. Gravé dans le marbre de nos mémoires, mon cœur se serre.
voudrais encore, encore. Jamais je ne vous oublierai. Longtemps après que vous avez ri, j'entends encore votre rire qui coule dans mes veines. Je suis celle. J'aimerais que tu sois plus près de moi.